Acá tenemos otro maestro abajo de una altura. Tiene un problema el motor, suena, está quitando cárter. A ver qué es lo que suena. Para mojarnos un rato. No está tan fácil. Luego te quieren pagar una miseria por lo que haces, pero bueno, entre lluvia, sol, así como él, así como yo, así como muchos mecánicos trabajan, y pues si no trabajamos pues no hay para la papa, ¿no? Tuve que quitar el escape. Ahorita está terminando de quitar unos tornillos que van pegados a la transmisión, y se va a bajar el cárter. Y vamos a ver el juego que tiene, al parecer, en el cigüeñal, para llegar a un diagnóstico. Por ahí en la parte de hasta allá atrás se alcanza a ver el otro escape quitado. Y pues bueno, a ver si sabremos qué pasó, a ver si no se enferma, y pues ni para la medicina va a salir. ¿Sale? Estamos al pendiente aquí, seguimos grabando. ¿Me escuchas? Oye. Ahí está el problema. Ahí está el cárter que se quitó, se tuvo que quitar una tolva. La tapa se estaba girando, los metales ahí, no está lastimada, pero y este es el metal. ¿Lo alcanzan a ver? Esto está rayado, el cigüeñal lastimado, y aquí alcanzan a ver la ceja que tiene ahí, pues es el desgaste que ya estaba haciendo ahí, porque el metal estaba girando completamente. Pues se le va a dar el diagnóstico al dueño, y pues se verá qué se hace. Pero bueno, ese motor por lo pronto ya no sirve. Hay que hacerle su trabajo, bajar el motor, llevar al rectificador y corregir lo que se tenga que corregir, y ya él nos dirá las medidas a las que van a quedar. ¿Sale? Estamos. Subiremos el video y pues ya les estaremos diciendo a ver qué pasa en un próximo video, a ver qué se hizo.